Pamiarsa, Pemkab Buleleng ngrancang sistem pengelolaan parkir ring Pasar Banyuasri malarapan nganggén digitalisasi utawi parkir elektronik. Pangrencana inucap naenin katulak olih makatah krama Pasar Banyuasri, santukan ngawinang ipun nénten prasida madué pikolihan. Bupati Buleleng Putu Agus Suradnyana nlatarang, pawangunan Pasar Banyuasri inggihan ring pangelolaannyané janten muatang pahan sané patut kabecikang. Sakadi rauh mangkin makatah krama ring Banyuasri meled antuk nguah e-ticketing dados tiket parkir konvensional. Kahanan puniki janten mawalik pisan sareng napi sané kapanggihin BPK nyabran warsa. Paiketan dané mapangapti mangda wénten transparansi indik pungutan parkir. Manut dané, jalaran nganggén digitalisasi kaaptiang potensinyané prasida nincap. Ingin ada keinginan merubah dari e-ticketing menjadi parkir biasa lagi. Ini kan memang berbanding terbalik dengan temuan BPK setiap tahun, ya, yang saya terus diminta untuk melakukan transparansi tentang pungutan parkir. Potensi parkirnya masih ada. Nah, ini ya, kan ini berbanding terbalik. Dengan digitalisasi diharapkan potensinya naik. Diharapkan. Nah, karena tentu di sana ada transparansi. Pasti ada yang terganggu di zona nyaman, pasti. Nah, untuk itu saya sudah berjanji secara perlahan. Sekarang anak-anak di Banyuasri sudah 10 bisa dipekerjakan di pasar. Secara perlahan, seiring perkembangan pasar itu. Bupati Agus Suradnyana taler ngwewehin dahat ngutamayang krama Kelurahan Banyuasri. Paiketan dané taler sampun nyiagayang pamargin pinih becik, yéning pradé parkir ring tengah sampun penuh, janten pacang kaicén ruang ring stanplat antuk kakelola manual olih krama Banyuasri. Komang Yuda, Bali TV.